pas menacé, ni menacé. C'est quasi. Ça y est pas. Du coup, on a fait un ils ont fait un Regarde, il est beau. Oui, je l'ai vu. Mais il est dans l'ombre. Il est un peu tout seul quand même. Je suis là-bas. C'est une biche. C'est pour ça qu'il Fais gaffe, t'as une plaque derrière toi. Papa, moi on a du temps. Pour la nourrir, pour la soigner si besoin. Pour qu'elle rentre. Pour qu'elle rentre. Essaye de l'avoir à décoller. Voilà, on la menace de nous fond. Petite biche, tout au fond. Ah non. Ah, c'est une Elaphode.